Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 16, a neu 9 pan 15 ciang. Ken kong genin ah, a kip lo leitung hauhnate tawh lawm na ngah nadingun na zang un. Tua hileh leitung hauhnate a bei ciangin tawntung innpi ah note hong dawn ding uh hi. Thuneute tungah a citak mi in thuliante tungah zong citak hi. Thuneute tungah a muanhuai lo mi in thuliante tungah zong muanhuai lo hi. Tua ahih manin leitung hauhna tungah na cihtak kei uh leh hauhna taktak a kem dingin kua in note hong muang ding ahi hiam? Midang khatpeuh neihsa sungah na cihtak kei uh leh note ading neihsa kua in hong pia ding ahi hiam? Kuamah in to nih na semkhawm thei lo hi. Bang hang hiam cihleh amah in khat mudahin khat a it ding hi. Khat belin khat a simmawh ding hi. Note in Pasian na le leitung hauhna na semkhawm thei kei ding uh hi, a ci hi. Sum a iplah Farisaite in hih thu a zak uh ciangin Jesu a yahpih uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah, note in mite mai-ah no le no dik na kitansak uh hangin Pasian in na lungsimte uh a thei hi. Bang hang hiam cihleh mite in manpha a sak mahmah nate Pasian muhna ah a kihuai hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.